Le long de la jetée de bois, une grande barque avait accosté. Sa voile était blanche, mais les silhouettes à son bord étaient noires. 3 femmes, dissimulées sous de grands capuchons. Ni Lancelot, ni Galeot ne pouvaient voir leur visage. « Déposez-moi dans la barque, » leur dit Arthur. Ils le placèrent sur des coussins dans le fond du bateau. « Adieu. » Ils comprirent que le roi leur demandait de le quitter. Ils remontèrent sur le ponton. Les 3 femmes, alors, vinrent entourer Arthur. Ils les entendirent qui pleuraient. L'une d'elles, caressant le front du roi, dit d'une voix mélancolique : « Mon frère, nous voici enfin réunis. »« Morgane, toi aussi ? Je t'ai précédé de quelques jours, mon frère. Là où nous allons, j'espère que tu me pardonneras comme je me repens. Ce sera difficile, après tant de malheurs, un tel désastre. Je sais. » Les 2 autres femmes en noir défirent les amarres. La brise aussitôt gonfla la voile. La barque s'éloigna à bonne allure sur la mer. « Sire, sire !» s'écria Galeot. « Est-ce que vous reviendrez ?»« Ne perds pas courage. Je pars pour Avalon. On dit qu'on y guérit de toutes ses blessures. » Le vent emporta les dernières syllabes. Les 2 chevaliers demeurèrent longtemps sur le ponton, jusqu'à ce que la voile blanche disparaisse dans la nuit de l'horizon. Au matin, les 2 chevaliers étaient loin de la mer, de Carduel ou du champ de bataille. Ils avaient chevauché toute la nuit côte à côte sans prononcer un mot. Dans l'hiver, sous la neige, tout semblait aussi mort que ce qu'ils avaient laissé derrière eux. Ils s'arrêtèrent, leur monture au carrefour. Ils étaient épuisés, couverts de boue et de sang. « Nous nous séparons là, dit Lancelot. Quelle route prenez-vous, monsieur ? Celle de Camelot. J'ai un devoir à remplir. Le regard de Lancelot se brouilla soudain. Il ajouta, les yeux dans le vague : Pour la première fois de ma vie, je doute de ce qu'il me faudra faire. Laissez-moi vous accompagner. Non, vite à vite, tu es l'un des derniers chevaliers en ce monde, on a besoin de toi ailleurs. Mais où cela ? Va, où ton désir te porte, dit Lancelot, tu le sauras. Mon désir, monsieur, me porte à demeurer auprès de vous. Mais tu as tort, dit Lancelot. C'est à moi d'en décider. Lancelot attrapa soudain le cheval de Galeot par la bride. Je ne veux pas de toi. Le jeune homme baissa les yeux, blessé, comme si le chevalier l'avait giflé. Alors, vous ne m'aimez pas. Au contraire, je t'aime assez pour t'obliger à être libre. Va-t'en, Galeot, deviens qui tu dois être. Tu n'y parviendras pas. Il faut que tu sois loin de moi si tu veux y réussir. Sans moi. Monsieur, va-t'en. D'un violent revers de main, Lancelot cingla la croupe du rondin du jeune homme. Le cheval sursauta, bondit et fila dans un galop désordonné sur la route de l'ouest. Lancelot éperonna alors sa monture et partit sur la route du sud qui menait à Camelot. Il songeait à ses retrouvailles avec Guenièvre. Il songeait que désormais il serait sans cesse auprès d'elle. Cela ne lui donnait aucune joie. Il savait que plus aucun amour n'était possible entre eux. Il avait trahi un roi. Il ne trahirait pas un mort. Des temps difficiles, avait dit Arthur. Oui, les temps seraient difficiles. Des hordes s'abattraient sur ce monde sans roi, sans chevalier, sans règles. Il faudrait se battre, jour après jour. Mais se battre n'avait jamais fait peur à Lancelot. C'était sa manière de vivre, le sens profond de son existence. Plus difficile serait le temps qu'il passerait auprès de Guenièvre, sans se permettre le droit de la toucher, ni de lui parler d'amour. Il chevauchait vers Camelot, mais c'était comme retourner dans le Val sans retour. À cette douloureuse différence près, Guenièvre n'aurait rien d'une illusion. Pour la première fois depuis des jours, le soleil perça entre les nuages. Lancelot atteignit un ruisseau. La glace fondait.
Ou bien, se dit-il tout à coup, Guenièvre a toujours été une illusion, mon illusion. Peut-être, murmura-t-il. Puis d'un bond, il fit franchir le ruisseau à son cheval. Plus loin, vers le nord, un autre cavalier se posait des questions semblables. Perceval avait longtemps suivi le rivage de la mer, et maintenant la haute citadelle de Beaurepaire se dressait devant lui. Qu'allait-il dire à Blancheflore? Comment l'accueillerait-elle? Il n'en savait rien. Il savait seulement que son image, ranimée par 3 simples gouttes de sang dans la neige, n'avait cessé de l'obséder. Il savait seulement que s'il lui arrivait encore de combattre comme un chevalier, il ne le ferait qu'à son service. Comment l'accueillerait-elle? Que lui dirait-il? Il n'avait plus que ces 2 questions en tête. Il ignorait que c'étaient 2 autres questions, beaucoup plus simples que son destin attendait de lui. Il ignorait qu'il s'était trompé de chemin, et qu'un vieux roi infirme attendait son retour. Mais cela se passerait en un autre temps. Et comment aurait-il pu se douter que son sort l'avait voué non pas à une jeune femme aux lèvres rouges, aux pommettes roses, mais à la mystérieuse procession d'une lance qui saigne et d'un Graal. Perceval approchait de l'entrée de la citadelle. Son cœur battait à tout rompre. Il allait revoir Blancheflore.